Maliro a Saulos Chilima alemeresa anthu ena andale ku Malawi, komanso zipani zina zinapezapo danga lopakulako gawo lina la ndalama za dziko la Malawi mu dzina. Dikirani ndikuwuzeni nkhani yonse mmene zinakhalira. Dzina langa ndine Sam Mavita, tiyeni tikhale limodzi. Ripoti la kugwa kwa ndege limene Commission of Inquiry yapereka ku dziko la Malawi laoneseratu poyera kuti anthu andale ndi amozi, ndipo ikafika nkhani yokhuza ndalama anthu andale aja amamanga chimozi ngakhale atasiyana zipani. Taonani anthuni izi zimene zinachitika. Zinthu zimene zili mu ripoti lomwe makomishona anawerenga anafotokoza kuti boma linatenga ndalama yokwana 15.7 miliyoni Malawi kwacha kuzipereka ku chipani cha PP, ati kupepesa chipani cha PP cho pa zaimfa ya Vice President wa dziko olemekezeka a Saulos Chilima. Boma lomwelo linatenganso ndalama ina yokwana 15.7 miliyoni Malawi kwacha kupereka ku chipani cha UDF, ati kuchipepesa chipanicho pa imfa ya Vice President wa dziko la Malawiyo. Ndi chipani cha DPP chimene sichinapasidwe ndalama ya chipepesoyi, koma sopano pa 18 December mchaka cha 2024 chipani cha The Peoples kapena kuti PP chabwera poyera ndi kunenesa kuti chipanicho chinalandira ndalama yokwana 9.5 miliyoni kwacha yokha basi kuchokera ku boma kuchipepesa chipanicho pa imfa ya Chilima. Ati kuti ndalamazo chipanicho chipangire dongosolo la maliro wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko la Malawi a Saulos Chilima. Izi ndi zomwe wofalisa nkhani ku chipani cha PP a Ackson Kalaire ayankhula. Iwo akaniratu kuti boma linapereka ndalama yokwana 15.7 miliyoni kwacha. Zimene ayankhulazi zikusemphana kotheratu ndi zomwe ripoti la komishoni yofufuza ngozi ya ndege imene inaphesa anthu okwana 8 kuphatikizapo Chilima analengeza kuti chipani cha PP chinalandira ndalama yokwana 15.7 mita. Apa titha kuneneratu kuti ndalama za boma zinadibwa ngati makata basi. Komishoni inafotokoza kuti boma linapereka ndalama yokwana 15.7 miliyoni ku chipani cha PP posatira zomwe idamva kuchokera kwa mlembi wamkulu mu ofesi wa president ndi nduna yemwe ndi Mayi Colin Zamba, komanso nduna yoona zachilungamo a Titus Mvalo. Koma funso ndikumati ndiye kuti a Zamba ndi ndunayi ananamizadi komishoni kuti anapereka 15.7 miliyoni kwacha ku chipani cha PP, popeza chipani cha PP akukana kuti iwowa analandira ndalama, akuti ndalama ya chipepeso imene inalandira iwowa sinakwane ndalama imeneyi. Chipani cha PP pa 17 December anakafunsa nkhaniyi kwa a Robert Kalindiza omwe ndi ofalisa nkhani ku ofesi ya Azamba, koma sanayankhidwe. Komanso a chipani cha PP akuti anafunsanso amvalo za bozali koma sanayankhidwe kena kalikonse. Pakadali pano ofalisa nkhani ku unduna oona zachuma a Williams Banda ati ndi ofesi ya president ndi nduna yomwe ingapereke yankho pa nkhaniyi. Iwowa sayankhulapo kanthu. Wanunkha mphira uko panopa mafunso a Malawi nkumati kodi nanga ndalama zokwana 6.2 miliyoni kwacha zidanka kuti? Aliyense ali kakasi pa Malawi. Komishoni iyi inafotokozanso kuti a Chilima ananyamula ndalama yokwana 5 miliyoni kwacha kuchokera kwa mtsogoleri wa dziko lino a Lazarus Chakwera ngati chipepeso ku banja la malemu a Raf Kasambala, koma pamalo angozi ku Chikangawa padapezeka ndalama zokwana 1.8 miliyoni kwacha ndi 69,000 kwacha. Ndalama inayo sinapezekepo pamalo angoziwo. Koma funso ndikumati ndalama imeneyi anatenga ndi ndani? Mafunso akuchuluka mpaka panopa sitikuziwanso kuti 3 miliyoni kwacha inapita kuti.
andale akudya ndalama mu nthawi ya maliro, zipani zikugawana khusa mu nthawi ya maliro. Sitingalankhule molakwika titayankhula kuti andale ndi apawo, ndipo apawo ndi mizu yakachere paja imakumana pansi. Akhonza kumanyozana kunjaku, koma pansi anthuwa akuchitira limodzi. Takhala tikuyankhulapo mbuyomo pa za mgwirizano wa pansi umene umakhalapo pa chipani cha PP komanso UDF. Zimangokhala zinthu zokhuza kwambiri kuti amalawi ena amene amazitenga ngati ozindikira amayankhula kuti ifeyo tikukamba zinthu zambwerera, koma ndikhulupirireni kuti pansi atupere muluzi ndi chipani cha MCP. PP ndi chipani chimene chikusogoledwa ndi Lazarus Chakwera. Anthuwa akumamvana mwina mwake, ndi zinthu zokhuza kuti ofesi ya president iyankhula zinthu zina kuti anapereka ndalama za nkhaninkhani ku chipani cha PP komanso ku chipani cha UDF. Achipani cha PP abwera panopa ndikukana kuti iwo wasanalandire ndalama zimenezo. Amene anachita issue ndalama zimenezi in between ndi ndani? Ameneyo ndi amene akhonza kuziwa bwino lomwe za kumene ndalama ina yapamwambayo inapita. Akuti chipani chimapepesa chipani chinzake kuti ndalamayo agwirisire ntchito pa mwambo wa maliro. Mwambo wa maliro umene unayendesedwa ndi boma, umayendesedwa ndi ndalama ya boma, umayendesedwa ndi misonkho ya amalawi, imayendesedwa ndi ndalama imene wakumuzi amakhoma msonkho pa mchere umene akukagula. Wow, okay. Tilinso ndi channel china chimene timachita posting nkhani za ndale zimene zikuchitika kumene. Ndikhulupirireni channel chimenechi mukakachiona mukachikonda, chikuoneka chonchi. Dzina lake ndi Kulinji TV. Dzina langa ndine Sam Mavita, pano pa Sam Mavita YouTube channel. Tionane mu video yotsatirayi.